балдары. Кымбатты менің өнердегі мақпалап кем, майрап кем бастаған өнердегі әріптестерім. Және менің сүйікті қазақ елі, қазақ халқым. Осы видео арқылы мен үшін алаңдап шырпыр болған әрбір жанға риясыз көңілмен шын алғысымды жеткізгім келеді. Әуелі Алла, одан кейін өнердегі жанашыр жандардың қолдауымен жағдайым сәл де болсын жақсарды. Бірінші Алланың, одан соң сіздердің қолдауларыңызбен тас қамақтан туған туыстың арасына оралдым. Ал негізгі шешім апелляциялық сот кезінде белгілі болар. Сіздердей жанашыр халқым барда бәрі оңалар деп үміттенемін.